Barilah tando si 62, oi Tuan, kini nan ado. Alah salusinyo sayang, ayam di kandang. Oi tadi malam, oi Tuan, dimakan musang. Si 12, oi sayang, angko bajalan, ondeh. Oi 12, tandokan abang alun ado manang. Kini tarimo inam, tarimo tando mato, tando cinto. 65, oi Tuan, barilah tando. 65, oi sanak, alun babunyo. Au! Au! Ha, Ema punyo aturan. Lah, sia nan mambarantian Ema, tapi nak manang kuponnyo Ema cabiak. Lah! Lah! Awak sadang seru-seru balagunyo barantian dek Pak Haji ko. Nak manenggang-nenggang parasaan Ema, guys, dek Allah doh. Iyo, kecek awak kok manang Pak Haji ko. Banyak nan lawak-lawak di siko, Pak, alai. Batanyo Ema ka Pak Haji tu, cek lu, Pak Haji. Bara angko coki, Pak Haji? Ah? Ah, makonyo itu batanyo lu bara angko ko coki, Pak Haji. Co sabuik angko, eh. Co caliak di kupon tu bara angko, eh, nan ka dikaluan. Ah? Ah, rasio? Rasio lo manang beko tu mah. Iyo. Biar nak manang, biar nak manang, cek. Oke, kita goyang lagi, minta tolong baliak dulu, Ecilia, kuponnyo diangkek-angkek saketek dunsanak. Goyang! Janlah digemai juo dek Uda, janlah digemai juo dek Uda. Badan banggili digemai cilako tibo. Janlah digemai juo dek Uda, janlah digemai juo dek Uda. Tibo masonyo yo lai ka buliah jua. Yo nan paralu gemai manggemai hati awak baduo. Jikok lah jaleh duduak tagaknyo, gemai lah bara suko. Kok anak ketek suko malesek, itu alah biaso. Kok urang gaek tangannyo lesek, itu gaek kalapo. Tagalak si kuniang lansek, cari 54. Limo ampek angko tajarek, dicaliak angko tasurek. Kini lah gugur bungo flamboyan, aia mato den bacucuran. Oi dek takana, oi tuan ayah den sayang. Cari 79, 79 kini di tangan. Oi alun ado, oi tuan urang nan manang. Iyolah si Ajo pulang baburu jali 71. Si 71 angko dituju alun juo ado urang mau. Kini panglimo hatinyo rusuah cari 57. Si 57 angko ditutuak alun ado urang nan namuah. Janlah digemai juo, janlah digemai juo. Kini malayang si kumbang jati, angko anam sabalah kiri. Si anam tolong tandokan kini, caliak Bara angko tarakhir, Bu? Alah Ema sabuikan angko yang tarakhir. Bara angko tarakhir Ema? Ah? Anam angko tarakhir Ema, alun masuak lai doh, Bu. Lah, Ema masuakan baliak lah. Lah. Rang Bukik Api, oi marandang kopi, tampak nan dari lereng pandakian, alam mama oi di pandakian, onde tuan oi, alam mama oi di pandakian, onde kanduang oi. Sungguahlah malang, nasib lah nyo badan, 68, 68 di tangan. Alam mama oi di 68, alun ado manang. Oi yo tuan, karambia satandan labek, 34. Si tigo ampek, alah ado niaik. Capeklah capek. 34 angka terakhir ya, pegang dulu. Oke, satu persatu kita cek ya. 34, 52, 66, 12 dan 84 akur satu orang. 34, 54, 71, 84, dan 13. Oke. 50, 34, 54, 79, 84, 13. Bagus. Tiga-tiganya menang. Bagaimana kita berikan hadiahnya? Silahkan minta ke panitia. Goyang kembali. Hey! Oke, kita akurkan dulu 24, 4, 41, 65, dan 87. Sah akur satu orang. Ada lawan? Ada lawan? Ndak, ndak ado nan taruih malawan, jan malawan ka padusi. Lah. Kasih, Kakak. Baik, kita lanjutkan. Masih bermain satu baris lima angka, masih kupon KIM. Warna pink, ya. Digoyang! Apo, Bu? Iyo, Bu. Bara nan ko coki, Bu? Banyak, kalau banyak ndak coki namonyo tu doh, Bu. Coki ko, coki tu ciek. Ah. Angka terakhir Ema ada tiga. 23, 30, 59, dan 82. Sah, akur, satu orang. Ada lawan? Ndak ado lawan doh. Lah. Lah tu mah. Bantuak acek uni tu, siap kanyang maluncua aja leh, ndak basalam bagai, ndak tarimo kasih bagai. Takah tu lah kalau urang lah manang kim tu. Iyo, bantuak aceknyo, Bu. Kita main kembali. Masih satu baris lima angka. Goyang! Hei! Bukan denai takuik mandio andam oi, denai nan takuik patah basah, basah yo, basah. Badan nan sadang batunangan, kini carujuak ka pintu guo yo andam oi. Si tujuah duo barilah tando, 72 alun ado punyo. Tiongkok kini lah rusuah, cari 37, 37 oi sanak angko digaduah. Samsidar bakacomato, cari 85, 85 oi tuan basorak juo. 85. 85, 68, 54, 30, dan 12. Oke, akur sah. Selamat ya, Pak. Iya. Apak acek jantannyo. Iyo. Ndak, kalau jo Apak, alah salam yo, Pak, yo. Kalau jo Apak beko ndak muhrim ndak, Pak? Beko terjadi hal-hal yang mustahil lah, gitu kan. Oke, kita masih goyang kembali, masih main satu baris lima angka. Goyang! Hai! Alah gue tadi. Andam, oi andam, andam, oi andam, andam, oi andam, oi andam, oi. Mandaki jalan ka Payokumbuah, baranti tantang kelok sambilan. Ondeh baranti tantang kelok sambilan. Iyo babiduak badayuang sampan, si tujuah lapan talah lo manang. Iyo 78 alah ado manang. Apak dari tadi coki lai. Tergarap-garap apak dek Ema kan? Tersirap dia darah di darah. Tadarah sirok ko, Pak. 78, 65, 41, 23, dan 2. Oke, akur sah. Ado lawan? Ndak. Silakan diberikan hadiahnya. Baik, pas. Mantap. Lah. Kita lanjut. Masih banyak hadiahnya untuk kupon warna pink. Kita goyang! Rodis! Hei! Hei! Sabana takuik inyo jo bini. Onde satu ditandoi, satu lah kini, alah ado nan sudi. Satu. Dari ma Bang Jampang tadi ko? Hah? Di ma Bang Jampang tagak tadi? Di balakang. Eh, manih galak Bang Jampang kiro e mah. Iyo, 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 iyo. Baa? Elok-elok. Ya! 1, 19, 30, 52, 72, akur satu orang. Kita cek lagi. Silakan diberikan hadiahnya, panitia. Goyang! He, he, he! Taisak-isak duduak di pintu, malapeh urang pai bajalan. Iyo dek e malai katuju di mamak nan managahkan. Iyo dek awak lai katuju di mamak nan managahkan. Lah baranak itiak jo anso, ciek jantan ciek batino. Cari 35, 35 alah ado punyo. Capek baok kupon ka mangko, kito akurkan dulu angkonyo. Menang, Ibu. Nah, sabar ya, Bu, ya. 35, 13, 54, 68, dan 87. Oke, akur satu orang. 35, 40, 65, 85, dan 13. Oke, akur dua orang. Kita berikan hadiahnya. Silakan, panitia. Baik, ciek baru nyo, nyo ka Salusin beko uni tu bawa apo mah, bawa hadiah. Ciek baru, ceknyo. Baru tibo lah dapek se, lah manang se. Oke, masih bermain satu baris lima angka, masih dengan kupon warna pink ya. Kita goyang, Rodis. Au! Hey! Sapaliuang kito baduo, kok kuyuik samo sairiang, langkah sairiang, sarantak ayun, sadendang jo kato cinto. Dibuai jo raso rindu, siangan nan mambaokan, jo itu kini nan den rasokan, padiahnyo cinto di maso lalu. Gunuang Marapi nan jo Singgalang, caliaklah angko nan paliang gadang. Ko alun kalua lai doh, Pak. Onde lah, lah bara urang dari tadi nan takah tu. Duo, ibu ciek, apak ciek. Kini kalau ado nan mambarantian Ema takah tu, Ema cabiak kuponnyo lah. Cabiak lah. Lai hadiahnyo yo. Masih kita goyang bersama Rodis. Goyang! Au! Mana gue tadi? Oh, iyo. ati seso, luko manjalo malilik badan. Takalok juo jo kato ibo di batinan ko. Ado Samsudin nan jo Samsudan, yo salapiak nan sakatiduran. 88 di tangan, 88. Uni ko lo manang, Lik. Bara buah kupon Uni? Duo, yo. Duo buah kupon Uni tu, tu manang nyo, lah manang kaduo-duo e. Kok ado jo kupon Uni ko lai, berarti kupon tetangganyo lai. Sabanta, Bu. Ciek-ciek Ema akurkan dulu, Bu. Sesat Ema beko. 88, 71, 63, 25, dan 3 akur. Syah, silakan Uni lapor Pak RT, Uni. 88, 68, 35, 19, dan 3. Syah akur, Bu. Silakan lapor Pak RT, Bu. Iyo, Ni. Ndak sagela do karilan wak, Ni. 88, 72, 60, 49, dan 12. Oke, akur syah. Silakan lapor Pak RT. Baik, selamat untuk pemenang. Ah, kalau goreng tu yo mantap mah, Bu. Belakang pentas ko, cek, Bu, ah. Agiah tukang rogen Ema ciek, Bu. Agiah tukang rogen Ema bia samangaik nyo main. Jan diabihan nan tingga Ema stek. Lah, masih ado ampek lai hadiahnyo. Betul, panitia? Empat lagi, ya. Empat lagi hadiahnya masih untuk kupon pink saja, ya. Kita goyang! Hai! Kucak badan, dek hati seso, luko manjalo malilik badan. Takalok juo jo kato ibo di batinan ko. Kini lah sayuik bilangan bulan, carilah cari 29, 29 angko di tangan operator manang. Au, au. Orang di belakang layar nan manang, Bu. Ko ndak ado kong kalingkong doh lah, kalau ado tuan rumah nan ka tagak, siko tagak. Ah, beko disangko le mah kong kalingkong beko. 29, 7, 54, 60, 83 sah akur. Silakan Uda lapor Pak RT sabanta, Uni. 29, 37, 49, 60, dan 82. Oke, sah akur. Silakan lapor Pak RT. 29, 48, 60, 71, dan 1. Oke, sah akur tiga orang, ya. Nah, sagala do tu rambuik manga bapirang-pirang lo takah tu. Kuah sate malo nan baserakan ateh tu. Iyo. Lah, satu lagi hadiahnya ya, Bapak Ibu. Tunggal hadiahnya. Jadi, kalau ada yang menang lebih dari satu orang, Ema undi. Oke? Oke? Setuju? Setuju, ya. Masih kupon pink, masih bermain satu baris lima angka, kita goyang! Takucak